Molweni, ezingenayo. Umfana obehlalisana nomama abantwana bakhe ufunyenwe sebulewe endlini, engcwatywe ngaphakathi endlini. Lona ke usepikitsheni ngu-Isaiah Maphale oqikelela kwiminyaka eyi-38. Ubehlalisana nomama wabantwana bakhe ongulona. Into eyenzekileyo ke yile yobana ngolu suku ke caba bekukho ingxabano, nengxabano leyo enze ukubana lo sisi alalele lo bhuti xa elele. Lo sisi watsho ke ngoku wathini, wathatha ibhozo isitshetshe wagwaza lo bhuti wasweleka. Ekuswelekeni kwakhe ke akayekanga apho kuba uye wamnqunqa wazi-pieces kuba ke iyabonakala uba behleli yedwa ngoku ebebona uba uzamsinda ubana, uyabo, waqoma okay makamnqunqe. Wamnqunqa wazi-pieces, intloko kuthiwa ibihamba yodwa namalungu nje omzimba. Emveni koko ke ngoku wamngcwabela apha khona apha ngaphakathi endlini. Ekumngcwabeni kwakhe ke ngoku ekuhamba ixesha kwabikwa ubana no ubhuti lona ongu-Isaiah ulahlekile and ke ngoku uyakhangelwa. Nosisi lo akayekanga ke ukhangelisa abantu uba ke ngoku kukhangelwa lo bhuti. Ingxaki ke ngoku apho iqale khona kukubana umntu ke xa efile ke kuye kubekho ivumba. Oomakhelwane kucaba balivile ke eli vumba and bayalibona futhi bayaliva futhi ivumba liphuma apha kule ndlu. Naloo nto iye yenza ke ngoku oomakhelwane baba nesikrokro esikhulu kakhulu. Esikrokrweni sabo ke baye baqokelelana oomakhelwane baba banintsi, uyaqonda. Baya ke ngoku sebesiya bebanintsi phana, bafike ngoku bankqonkqoza batsho ubana no bava ivumba elikanje nakanje endlini. Bacela baqale babuza kuqala kusisi uba yintoni. Usisi wabonakala uba uvele etshona, uvele etshona, uvele etshona. Bangena ke ngoku ngetshova endlini. Xa bengena ngetshova, xa besithi kuyabonakala maan uba nengcwaba alikho nzulu kakhulu, lingcwaba nje elincinci. Uthi ungena nje lavele atsho ivumba kakhulu. Nalapho bathe bangagrumbanga nakakhulu baqala badibana nentloko yakhe kuba kuthiwa intloko nomzimba beziqhawukile, bezingadibenanga neengalo. Okay, yenzeka ke loo nto bafumana umzimba kwabizwa amapolisa. Athe xa efika amapolisa ke kwafumaniseka uba usisi lona khange abesoliswa kwakusokolisa. Uveske walivuma nje ityala, wasibeka ke ngoku naye isitori uba bekwenzeka intoni, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni, yintoni into emenze wenza ngolu hlobo enze ngalo. Esi simo ke sibi kanje sishiye kuba kuthiwa ke bebenomntana yena nalo bhuti. Umntana ke ngoku yena engakazi uba nabazali kuba utata uswelekile and umama icacela uba akakazubuya kuba eli tyala alenzileyo ingangudilika-jele eli tyala ajongene nalo, wesi elivume nolivuma. So kuyo yonke le nto eyona mntu ubethakeleyo ke ngoku esi simo kakhulu ngumntana. Ungalibali ke usubscriber. Esi siganeko ke senzeke eLimpopo. Yonke le nto yenzeke eLimpopo. Again ungalibali kusubscriber, ukhomente, ulayikhe, ushare le video ukuze nabanye bayazi, nabanye enzele uba bakwazi ubana uyabona baxwayiseke. Enkosi.